El proyecto que tenemos ahora es el de construir, el de armar una computadora. Las partes que tenemos es un Ryzen 9 3900X. Este tiene 12 cores y 24 hilos. Ahora, para memoria tenemos un 32 GB, es 32 GB de memoria. Este es un DDR4, ¿no? Para almacenamiento tenemos un SSD 970 EVO. Este es SSD y va para el PCI Express. Entonces las velocidades es realmente como 5 veces mayores que el SATA. Para combinar este chip tenemos motherboard, que es uno de los recientes para esto, que es el X570 con Wi-Fi. Y para darle power es este power supply, que es un 80 Plus Gold. Realmente este tiene, si no me equivoco, 850 watts. Sí, 850 watts. Realmente no se necesita 850, sumando todo esto debería ser como 500 watts. Pero, y pensaba poner algo entre 650 y 700 watts. Pero el precio estuvo bueno, así que compré esto. La última parte es un GPU. Por mientras estoy instalando entonces Thin60 Super. Ya, ahorita estamos abriendo el motherboard. Esta es. Viene con su placa, algunos de los conectores, si no me equivoco son 2 de los conectores para el Z, y estos tornillitos corresponden a los tornillos para poner el storage, el almacenamiento, su manual y para algunos software de seteo del motherboard. Ahorita con lo que vamos a trabajar, vamos a armar todo vamos a armar, no necesitamos esto ya. El motherboard lo vamos a armar todo afuera y después lo ponemos en el case. Ya, ahorita este es el Ryzen 9. Vamos a ver. Aquí está. Y esto viene con su fan, con su ventilador, que es no muy fancy, ¿vale? Creo que es suficiente, es efectivo, pero si deseas se puede comprar otro. Del fan, del ventilador. Ahora vamos a instalar el Ryzen en su socket. Para instalarlo, si observan las cuatro esquinas, una de ellas se diferencia de la otra porque tiene un cuadrado. Los otros tienen como al final los agujeros forman como un triangulito. Este sí es cuadrado. Ese tiene que... Vamos a remover esto. Se remueve esta llavecita, esta palanquita. Y ahora vamos a poner nuevamente, para alinearlo, como vemos en las cuatro esquinas, una de ellas es diferente. Los agujeros forman como un cuadradito. Esto es rectangular, terminan en forma diagonal y similar. Como este es el diferente,
Acá, si observamos, una de las esquinas, esta esquina, tiene como una marquita. Esa marquita es la que tiene que ir ahí. Entonces, se pone bonito. No se tiene que hacer mucha presión. Y ahora esto se coloca de esta manera. Y ahí está. Ahí, ya. And that's it. So now, ahora ya está posicionado Estos son los conectores para el ventilador. Entonces se coloca ahí. El que está al costado es si tienes algún ventilador para el CPU opcional. Ya. Ahora vamos a instalar el almacenamiento, que es de 1 terabyte y va a ser en el directo del PCI Express. Donde lo vamos a instalar es acá, en este. Y este es para diferentes tamaños, ¿no? Como podemos observar, este es un 970 EVO, es un M2, ¿no? NVMe Express M2. Entonces lo podemos reconocer por la muesca que está para el lado derecho en este. Estos tornillos vienen con el motherboard, ¿no? Eso es para colocarlos en esta parte y de esa manera poder ajustar el almacenamiento. Los 32 gigabytes de RAM. Esto corresponde a dos bancos de 16 gigabytes. De acuerdo al manual, lo tenemos que poner en la configuración con A2 y B2. Entonces, para hacer eso, lo sacamos. Al A2, B2. Entonces, hay una sola manera de ponerlo. Hay una muesca y la muesca no está hay una muesca y la muesca no está en la mitad. Entonces ahí sabemos cómo. Esa es la B2. Y de ahí igualmente este es la E2. Ya. Vamos a abrir ahora la puerta.
Este es un power supply modular. Lo vamos a instalar en este slot. Ya, para eso hay que remover estos dos. Ahora podemos ver, ¿no? Estamos entrando al Wi-Fi de BIOS, al BIOS, y vamos a observar cómo está. La temperatura del CPU está como 50 Celsius. El de la tarjeta madre es 31, 32. Tenemos conectados en total 4 ventiladores, ¿ya? Y están trabajando sin ningún problema. Ahora, lo que podemos ver, nos reconoce el CPU, que es un Ryzen 9 3900X de 12 cores. El motherboard es un TUF Gaming Wi-Fi.
De ahí nos está reconociendo los 32 gigabytes de RAM.